delal, roja şima nê, şima rê xêrin bo, ma rê kî xêrin bo. Evet. Çimkî ma rayaderîme seba şima rê, qomê xo rê, zonê xo rê, rêça zonê xo rê îtîqat keme, cêreme, ame verê çimanê şima de, dame meymantînî. Ewro kî meymantîna ma onca suka Muş de, qezayê Vartoy de, dewanê Vartoy ser berdewam keno. Ya, Sonerê ma, selamê xo da sima. Ez kî dema sima, sima rê ve xêr kerine. Înşallah weşîye de ez sima rê weşîye, rindîye wazen. Ma rindîme, timatim bedelîme. Ewro kî ameyme, Soner sima rê va, suka Muş derîme, qeza Vartoy rê, dewunê, dewuzunê Vartoy rê meymanîme. Se kerime? De haydi şimdi, haydi, haydi, haydi. Bakkal amca, bakkal amca, ne var? Unun var mı? Var. E ne duruyorsun? Hewla yapsana, hewla yapsana, lay lay hewla yapsana. Bas. Hên qaytê çimê mi kena, zerrê mi helênena. Ah, gule gule. Hatî dîyar de cem salonîya ma esta. Ma uca muhabbet cemi keme. Ya. Ama hem muhabbet tabii, muhabbet cemi tabii, aynı zamanda bilgilendirme cemi. Demê to xêr bo. Sar çimê to weş bê. Şima gencê. Heq razî bo. Çitor a, rind a? Wela rahatsız a, nêweş a, tansiyonê mi esto. Geçmiş bo, Heq şîfa û xêr bido. Yanî 70-80 serrî ya ke maîşa torelîye çîna nêdanê ma. Hîrê aşmî de defe 300 mîlyon de, 250 mîlyon da. Herê maîşa yaşlılığın cedek nîyo? Ha, çîna, çîna. Nêdanê torelîye. Namê to bi delal? Namê mi Naciye. Naciye Işık. Xalika Naciye. Ya. Naciye Işık, nîyo? Ya. Doman to estê? Domanê mi şimdi di tanî, hîrê tanî şî çolo, tem o erzen bir nêken kuy. Şun xo rê binê bonê xo der. Keder medo to. Heq şîfa û xêr bido to. Xo rê binê bonanê xo der. Ez wazen pers bikerî, demê deprem de ti îta bîya, na dew de bîya? Ya, verê depremî îta bîya. Rew da îta bîya, rew da mi qila. Şima çi dî, çi nêdî? La ma endî a ke dî jû Heq bizano. Revîn aleme bizano, feqirênî, hêsirênî, endî non weşî bîye, ma endî qala henêne werd. Feqirî, hêsirî, her çî dî, nîyo? Ya, her çî dî. Nika kî ma kalim, ma nika kî bîme extîyarî, kes endî mi baximî kî ma nêken. Heq şima de bo, Heq şima de wayîr bo, Xizir şima de sitar bo. Hukmat ra kî torelî ma weyî nêken, nêvanê dulê, feqîrê, binê bon de, ana 250 se kenî, ana binê asmê de, hîrê aşmê de defê se kenî? Vat şona şehir, şona suke yena? Ne, suke, suke kotî şono defe, defe çênê, lacê şarî mi benê defe nê. Domanê to ênê, şonê? Domanê mi wela nê, nêşonê honde. Nênê? Nê, têde her kes xo ra ayrı şî. Ez wazen to ra çî pers bikerî nika, mi el arabasî darî bar kerdî, şon cor. Ti qe pers nêkerd mi ra, ti se kena, nê dara bena kotî? Heh, mi qey ardê zana. Cor hewla pojenê, cîranê şima, Çîdem ama kî uca ra, nîyo? A kî nika hewla pojena, ez dara kolîye ben uca ke biveşnê hewla pojê. Seba hewla ra nê kolîye ben. Heq xo helal kena, nê darê tî, kolîye tî. Heq helal weş bo. Heq razî bo. Elîşa emerda şima genca de bo. Heq to de bo. Ana tenge be şima nêdo şima. Tirkîya, neqa Tirkîya ra, Heq razî bo. Ez dest to paç kerî. Ez şorî herê mevkî, herê mevkî. Hewla pojî. Nafa kî hewla an to rê. Tamam. Hadi qaytê xo be. Heq weşîye bido, rindîye bido to rê. Binê bon de me. Çênî şarî lacî onca vanê xo rê axir dayîka ma şite day werd ama çênî şarî ma. Xizir şima de sitar bo, Heq şima de bo. Xo rê binê bonê xo de. Tamam, berbayîş şunu, berbayîş şunu, berbayîş şunu, tamam. Cayê xo de ronişê, ez îk nê kolîya berî. Heh, berî. Berê Çîdemî rê, Çîdemî ma rê hewla weş pojo. Nîyo. Şîranîye fekê ma bo. Yaşarê mi, axretê mi, ma nika şome hewla pojeme, hewla wenime. Helva yeme, helva. Şu kilamî bîye, vatêne, Bakkal amca, bakkal amca, ne var? Unun var mı? Var. Şekerin var mı? Var. Yağın var mı? E, var. E, ne duruyorsun? E, ne yapayım? Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana. Çiğdem! Nerê Çiğdem? Nerê, bê, bê. Kotra? Ha, mi to rê kolî ardê. Mi rê kolî ardê? He, he. Ma ti nêva ke ez hema pojen mi rê şo. Ya, mi to rê va, ha, mi to rê kolî ardê, ha. Kolî ardê, xo bijê. Heq to rê gêncîya to nêkero. Heq razî bo, Heq razî bo, maya mi. To nêkero. Heq razî bo, maya mi. Ha, to rê kolîyê to, mîkrofonê to. Heq to de bo. To rê hewla pojen. Ez hewla pozen. He. Eke pojîya, he, loqmik to ra. Tamam. Heq to de bo. Hemen eke bîyarê rind beno, sonerê mi. De hadi, oxir bo, oxir bo, qewete bo. Xo rê şêrîme, hewla xo bipojîme. Sonerê ma wes û war be, de oxir bo to rê. Sima se kerd, se kerd? Sima se kerd? Ma zonen hewla pozeno, Soner ma rê kolî ardo. Saê nî biqedîye, ver çêver ra amo onca, onca nika. Ala, ez sima nas kerd, sima kî xo nas kerdene de. Ma Varto ra yîme, namê mi Xatim a. Xanim Xatun a. He, ya. Hewla pozena, akanê xo, yanê xo rê. Hewla yapsana, he, hewla yapsana, lay lay hewla yapsana. Vaze. Ben domananê xo rê sevinmiş be, şima kî amê daha sevinmiş ben. Lew nan çimanê şima ra. Heq, Heq, Xizir, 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 Xizir. Heq sima de bo. Heq şima nas kerdene wa mi. Na kî îqrara min a. Îqrara tu ya, he, şima ser. Ez kî ama mi tê yardim kerd. Namê mi Milkînaz a. Dest dana ci. Goş dana ci. Ya, ya. Valla ho dana ci. Tê yardim kerd, tê pozen. Ya. Arda kempere tê yardim kerd. Maşallah, maşallah. Ma se kî? Vay, qewete bo, bereketli bo to rê. Sağ ol, tu xêr ama, çima ser ama. Xêr bivêne, sare û çimê sima wes bo. Tu weş bî. Ti kî xo nas kerdene. Ez Birgül Bağlı, ez Kemer Engin ra wa. Ya. Şima xêr ame dewa ma. Şima rind ame dewa ma, axirê dewa ma tê bikure. Ya, ya, ya. Nika çi kerd werte? Kam rê tarif dano? Ti, vaze va. Ma vercû ronê xo keme ci, ronê ma rindek tede. Ronê tejî kenî ci arjî? Ma ronê çeyî keme ci, ronê tereyağı keme ci. O tede helîno, kek rindek helîya, nafa ma qat bi qat ara erzeme ser. Ard ke rindek girîyayî, tede benê sûrî, tê benê huşk tede. Eke bî huşk, ma şerbetê de rew girîneme, roja ave girîneme, vame serdin bo. He. Ondan sonra ke helwa ma ke bîye hazir, bîye tamam, ma şerbetê xo virdame ci name ro. Name ro. Ya. Ti vake ke, moa mi, ti vake ke, mi rê vake ke, saetê 2 saetî senê, saetê 2 saetî ti lax kena. Nê, nê, wele. Na 3 saet oncena. 3 saetî. Ya. Ma nîya têv dana. Ya. Ma sürekli têv. Ara sıra ada keme ci, o girîna, hata rind nêpêşo. Ana hata 3 saet ser o bekle o gere. Eke rind bîye sure, eke bîye sure, hona name ro, harda hona şîrene dayê keme ci, tede têv dame. Ju mordem bese nêkero bipozo, Xizir vano. Ju mordem bese nêkero. Giran o, giran o, he. Giran o, ya. Bena İzmir. Ben İzmir. Ya, İzmir, mamo İzmir. Hewla welatî şîrena. 14 aşme de ben yolcu. 14 asme, na asme de. Ha, ana de. Ra to ra Xizir bo, ra to akêtîye bo. Nika ma saete virêne ta kilame vatêne. Vay. Şuna, Ma nêzan vacî. Vaze, vaze. Vaze, çêver ra pêro, pêro. Gonîya mi de to ra bo, de haydi. Akidin têrdo. Yanî, haydi. Çabanê xo bijê, ya, ez pêce, ez pêce, ti vaze, ha. Lo saro nêrê, lo ez bi tera, erê qedê kilam sosin rana biçinê, lo ez bi tera, were tu qedê pêxember dikî law. Wî tu mi bide nefsa û canê pera. Vengê min ê dira. Hera lo dido, lo dido, mere goza kora bêka gilo. Ah, goza kora bêka gila. Ti devam ke, ti be devam ke, way. Ya zaf ê, haka ya. Zaf ê, nîno ra to vîrî. Canê sima wes ê. Bilindo, tena bînem, were ca bilindo, tena bînem, were sosin sora nae bînem, ero qeder dizanim gul ser gulê, ê min û te ra wî nabînem. Heq şerefê sima var kero. Nika sima vanê ke Çîdeme, Çîdeme Amed da qe ma de ordim nêkena. Sima mîkrofon bijêrê, vate, Yaşarê ma tenê ordim bikerê. Ez kî têkî beno? Ya, ya. Beno. Beno, beno. Bê, bê, bê. Tenê nîya viraşî Yaşarê ma. Şêrî. Ez yên da, Alîya têrdar. Bide mi, bide mi, bide mi, bide mi. Têr de, tik tayê têr de, xêr. Ha. Tikê şima emegê xo bike ci, heq ca şima cêreno. Şima xêr bê, selamet bê. Heq kedere nêdo, heq tera. Şima kedere nêdo. Eke ma ana pê guret, ha, ana. Ana gere tede ayta de bigîro, ha. Ha. Ayta de gîre hona ma teze ara. Xeylê esto hona. Ha? Dest ma rê. Xeylê emeg esto, xeylê. Bravo. Ti kî xeyr. Heq razî bo. Amoja mi delal. Hey. Ti xêr ama? Ti jî xêr ama, çima ser ama. Xêr mîyan de bê, sar çimê to weş. Weş a, durum rind o. Heq razî bo, lewîyan to de esta, weşîya to. Rindîya weşîya şima wazenîme. Ma jî kederê şima nêwazenîme. Ma Heq razî bo. Ez to ra çî vajî? Vajî. Jû kameramanê ma esto. Karadeniz ra o. He. Aha, Tirk o. Ya. Ama zonê ma muso. Ama o kî wazeno to pers bikero. O birayê ma. Heq razî bo. Ewladê ma. Pers ke. Wextê pers ke. Pers ke. Ti weş bê, Heq razî bo. Domanê mi Îzmîr der ê, ê jî hay uja. Vajî, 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 vajî. Zerrê xo ra ke vajî. He. Namê layikê mi Emekçî yo, namê layikê mi Remzî yo. He. Remzî Yoloğlu, Emekçî Yoloğlu. Remzî Yoloğlu. Îta ra Remzî Yoloğlu rê, Emekçî Yoloğlu rê selaman xo vame. Heya, namê to be delal? Namê mi Hasbîke. Hasbîke. He. Çi namo de rinde. He. Kam kifş kerdo? Heqî kifş kerdo. Ey, çi namê zîyaretan o. Namê zîyaretan o. He. Heq razî bo. Hasbîke Yoloğlu. Hasbîke. Hasbîke. He. Najnîye, hala ma rê vajî ti domantêna xo de se kerd? Emrê xo se derbas kerd? Mi domantêna xo de zaf çîle onte. Çîle onte. Çîle ra tepîya. Medo, çile medo, mi zaf çîle onte. Ez amune, mêrdê mi merd, sey vilê mi de mendî. Rama Heq şorê asmenî. Heq razî bo. Mêrdê mi merd, mi zaf çîle dîye. Mi feqîr vîstî rê hîrê veyvî ardî çê. Ez wişto ra şîyo jê Kal Extîyar de evlenmiş bîyo. Kal Extîyar zaf heqaret da mi. O merd, ez xelisî. Heqa şikir. Heqa şikir. O merd. Ti xelesîya ra. O merd, ez xelisî. Zaf çîle de onte. Mi zaf çîle kalî jî onte. Mi zaf çîle feqîrê jî onte. Ti çiqa vajê, mi guantîye kerde, mi şantîye kerde, mêrdê mi ferş da piro, di serrî vilê mi de mend. Aye ra tepîya mêrdê mi merd, sey vilê mi de mendî, mi hîrê veyvî ardî çê, jû veyve ra mi xêr nêdî, domanê mi xêrlî nêbî. Duşto ra mi jû kal guret, o kal zî zaf heqaret da mi, o merd, ez xelisîya ra. Heqa şikir. Ma vajîme Heq emegê to zay mebero. Heq xizmeta to qebul kero. Heq belkî îşê şima raşt kero, vilê Heq îşê şima raşt kero. Ma cene, omara xo ra ma seqet nêkero, binê cele nêkero. Ez to ra razî bo, Heq to verê dest paya mekero. Amîn, Heq destê xo bide mi. Ez dest to paç kerî. No qeydî çik o ti vana? Çiğdem, canım var, Çiğdem. Bejna xo derge bo. Nîyo. Songül Gül. Qesê weş ê, domanê se kena weş ê. Ma rind îme Songül. Rind ê. Heya. Weş ê. Heya. Ti kî rind a Songül? Rind a. Ti mîkrofon ya bijê ki rîyê to biwaso. Songül. Weş. Ha, ti se kena rind a Songül? Se kena? Ez rind o, ti se kena? Rind a. Rozê to çitur derbaz benê? Rind a. Ewro şîya mal? Nê. Çay? Xanima çê sena? Kar yapıyor. Kar kena? He. Senê kar kerd ewro? Kaba şî. Kaba şî. Zerre temiz yapıyor. Oh. Zin? Weş ê. Ya. Songula mi kilame vana? Kilama va. Weş ê. Weş ê. Tamam. Nika kî kam de qesey bikerîme Songula? Pîyê to de qesey bikerîme. Apê min o delalî, ma bi xêr, roza to xêr. Çima ser, şima xêr amê, çima ser amê. Songule şîye, Songule. Ha. Dewam nêkena. Tamam. Ê, ma rê çi durumê şima ser o, şima çi hal der o, ma rê. Wextê ma der o. Yê sima? Ê, wele ê ma kî, ma kî xo ra heyta dewi de yaşamış beme. Ya. Qal qiş deme, mal de uğraşmış beme. Doman lê ma dönüşî şehra. Ya. Silam ma domanê mi rê esto. Sare û çimû ser. He. To nas kerd, namê xo kî mi rê vaze. Namê Mehmet Gül. Mehmet Gül, sare û çimû ser. Sare û çimû ser. Ya, o kî nas bikere. He. Yanî ya, ti se kena, delala? Heq razî, mi namê Mafya. He, domanê ma pêro welata de. Zaf, zaf silamê ma ci rê esto. Ha. He, lew na çimanê dîna ra. Ha. Wele ma qal qiş de yaşamış beme ama ewkê ma gelirê ma çin o. Rayê ma çin ê, awa ma çin ê. Yanî motajê awe mi, motajê rayê mi. Ma jü nêweşê ma bo, ma nişkîme şome yanî xestexana kî, ma şîme doktora kî Heq zano, he. Raştî kî, ma, baka ameyme dewe, hetê raye ra tengasîye bîye. Ha, he. Raye xirabin bî. He. Raye xirabin ê, jü to dîya, şima awa ma dîya hênî ya, wisar ya, milet şeş hewtay xana yena, bütün gün sira awa de. Înşallah ki vengê sima jü eşî be, o sima ra hanî seba. Ya, înşallah. Şima yardımcı be, înşallah dewleta ma yî bena yardımcı. Ma rê, ya, xêr yena, ma rê hizmet yena. Înşallah. Ma de uğraşmış beme, malê ma perê nêkeno. Efendim, esmer simer, bari 1 ton simer, 800, 900 o. Ya. Malê ma perê nêkeno. Ya. Savaş Bey, înşallah ki vengê ma eşîne. Geçim sıkıntı ma zaf o ya. Ya, înşallah qedîno, înşallah qedîno. Înşallah. Ez xatir wazen sima ra. Domanê weşîye de. De domanê mi üniversite de wanenê. Yine de selam vame. Ma mi xatir sima. Sarı. Çima ser amê. Songula, xatir be to, Songula. Çima ser amê. Xatir be to. Xatir be sima. Tamam ki. Çitur a? Ma rind a, Heq razî bo, Heq keder şima nêdo. Heq razî bo. Heq xirabê şima ra dûrî bero, kata Heq to ra kî razî bo. Ti qey hîn qayt kerd? Kata qayt kerdinî? Îşê şima raşt biyaro. Kata qayt kerd, qayt? Qemere de qayt kerd. Zonê mi nêceno ke ez qesî bikerî ya. Qemere de qayt kerd. He, qemere de qayt kena, henî yo. Vana hele mi se oncenî, se vejîna, se nêvejîna. He. Hala mi de qayt ke, hetêk mi de qayt ke. Rê mi de qayt ke. He. Ti kam a? Namê to bi delal, ma rê vaje hala. Namê mi Şekir a. Şekir ê, amka Şekir ê. Amka Şekir ê îta merdî kerdo ya kî îta bîya? Çêna na dewa. Xunis ra, Xunis ra, şeytanê ra, şeytanê ra ama. Ama pîyê mi kî uca bî, uca ra kî ame Varto çê xo. Pîrika mi kî Xinis ra nas kena? Varto ra kî têde şî Îzmîr. Şî Îzmîr. Ju birayê mi kî Almanya der o. Doman ma xo tê xelesî ra. Mordem pêro, mordem pêro tever der, hînî yo? Tê tever, hînî. Amkî ez to ra çî pers ken. Na çika to eşta xo ser? Egal a. Egale. He. Egala ti çi rindek a. He. Egala surbelek a. Hinî yo? He. Ma pekî çîyo bîn pers bikerî. Verê coy, cênîya pêro kokim nêne xo ser, sarê xo ser, kofî. Mi kofî na xo sare, gulik bî, şal bî, şamê bî. Ma kanê, kot rê? Ma têde eştî, na qey eştî? Ma ameyme na zeman, yanî zeman degiş bî. Eştî, ma kî eştî. Ama şima çîyo xirab kerdo. Kafa kî hêş kewt sarê ma, kewt duştê ma, ma rahatsizî, ma nêweşîme. Şima çîyo xirab kerdo. O kofî qey nêne sarê şima ser? Wele zaf rind. Derda ra, deja ra pêro dûr guretinî însanî, hînî yo? Zaf rind bî. Zaf rind bî. Nika kî sarê decena, hînî yo? Ha, sarê mi decen. Heq şîfa û xêr bido to. Çênekê mi estê, Mol der ê, hîrê layikî ha Îzmîr de, jûna Melîtîye de. Îta kes esto? Layiko jû Almanya de. Axayê to kot ro? Axayê mi, ana lê mi. Ha, o kî ca to der o. Heq şima jumîn ra mekero. Ez di teyna bî, Heq şima jumîn ra mekero. Heq şîfa û xêr bido şima. Hendî, hanî qet nişkîyo karê bikero. Xo rê ez kena. Hew xirab karê camêrde karê. Heq xizmeta to qebul kero. Heq razî bo. Emeg to zay mevero. Amkî no bono ke pê ma de, ayta pê ma de rijîyo. Bonê kam ê? Bonê ma yê, ma jû hosta ard. He. Çîmanto nîya, ma o taw nêqedêno. Çîmanto nîya wele ra vist, ayna çokmîş bî, ma xo bine veycey. Nê çokmîş bî? Ê ma rê çî vanê, ez destê xo, destê to bijêrî, paç kerî. Cayê xo de, cayê xo de ronişê. Şima rê qaytê xo be. Xiziro Kal dest payanê şima ser bo. Şima binê perrana xo kero. Şima ser, Heq razî bo. Ana, ana Tirkîya, ana dolî xêr xo bido, têdîn bira kero. Heq razî bo. Xirabe dûrî bero. Dest zalima ra şima û genca xo nîfîyo. Allah Allah. De xatir be to. Wertê xêr de bibe. Heval ma rindekî, ma onca fetelîyayî serîme, nika kot derîme, suka Muş derîme, ameyîme, Varto derîme, nafa kî qomê Vartoyî de eve zonê xo qesey keme, birayê lê mi derê, yîne nas bikerîme, yîne de tenê qesey bikerîme. Ma ve xêr birayê. Xêr amî sima. Sağ ol. Xêr de ve sima kî xêr bivêne, wes a, se kena? Sağ ol, Heq razî bo, sima se kenê? Heq razî bo. Ma kî rindîme, çepê ma hurên der o na dem de, xo nas kerdene de. Ez Qilçixê ra wo, Düzgün. Düzgün Han. Düzgün. Düzgün Han. Düzgün Han, sare û çimanê mi ser. Bira kî nas bikerî, ma ve xêr bira. Xêr ve selamet, şima xêr amê, şima ser, şima ser amê. Xêr de ve, sare û çimê sima wes, sima kî xêr amê. Xêr de bê, sağ olasın. Ez Açêxe ra wo. Namê mi Gökmen o. Gökmen. Eroğlu. Gökmen. Bira, xêr ama. Ortê xêr de bo. Şima xêr amê. Şima xêr amê. Ben de xêr bivêne. Ti kî xo nas kerdene de? Namê mi Ünal o. Ünal Yanardağ. Ez Açêxe ra wo. Çima ser, sare û çima ser. Bira, to ser tenê qesey bikerîme. Ti kam a, se îs kena? Ez Qilçixê ra wo. Ya. Heta Varto de iş olanağı çinî. Ya. Çaycîn keme, qehwecîn keme. Ya. Yani iş ortamı çinî yani. Ama her şeye rağmen çay, gurene, çay gurenena, ya. Ha. Ocak Varto rindek o, Varto rê eske. Varto zof rindek o. Varto, Varto Türkiye de ne, Avrupa de esteno. Ha, Varto rindek o, ez Varto rê eske. Ya. Ma kî Varto ra hes keme. Sima xêr amê. Xêr bivêne sima. Bira, ti kî tenê xo ser o qesey bike, kam a, çi îs kena? Ez Gökmen o işte namê mi. Ez Açêxe ra wo. İşkur de xebetî. İşkur de. Ya. Şo meyme işte. Sima guret xele, seba karî başvuru kerd sima? Ya. Seba sima xele guret, guret kar? Ya, baya milet guret. Ya. Ez vajî ses asmî gurêne, ora dima vejîne onca. Heşt aşmî var, bîyo new aşmî ya. Bîyo new aşmî ya. Oo, rind o. Bîyo sa. Ya. Yanî, şima weşê dîne. Ya, tabii, tabii, şona weşê dîne. Ya, ya. Tenê kî ti qesey bike. Ez teze İstanbul ra amo. İstanbul ra ama xêr ama. Ortê xêr de, memleket xo özlemiş ke, ma vajê şin ser memleket, hetê memleket tay bijêrîme xo rê. Hawa xo de bijîme. Ma zaf özlemiş keme, ma şome ême. Wele yanî zê memleketê ma memleket çin o. Estemol de manena. Ya, Estemol der o. Uza çi îs kena? Uska ju site de xebetîn. Site de xebetîn. Îznî vecaz amo. Kaç manena? Baba xo de. Ez kaç des ponc roj amo. Ez qeyrê ku ju aşme rind ama şansê ma çin o. Kar nêverdano ke ti da vinderê, ama onca kî çiqa ke ti uza de de, zerrê sima naza de ro, ez hên zonen, hên fam ken. Çimê to ra hin raseno. Doğru yo, doğru yo. Ma yanî memleketê ma zê memleketê memleket çin o. Ti ta welatî zof oncena ama yerin ti ama xêr ama, xêr weşîye kî so Estemol. Heq şerefê sima var kero, ez êndî xatirê sima rê. Ma ke nîya ayta bêrê ayta ve qom ma de, milet ma vecîro nîya medya de, dasê de ma, vatê ma heca basê rind yanî. Çiqa ke destê ver ama yeno xo rê yeno. Hên nîyo bira? No zaf iletişim îsme zaf. Ju tazîye bî viraşto. Ama bêro bonce yanî. Eken Heq razî bo. Wextê ma ke bî, ameyî. Ama soz to nêda. Wextê ma ke bî, ma yeme onceme. Bonce de, zaten bonce da, ma ki bonce da, ma ne kaldı. Ma de vatê bonce, yanî da, yanî şey, ser vercan ma vatê kulî ya ser, binî ga der o. Ya, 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 vatê, vatê. Vatê, zaf rindek ya, vatê. Zaf rindek o. Tabii, mesela, birayê, umarê umarê weşîye, can weşîye. Hep başma. Xatirê sima. Merdo, merdo. Size ke bi berz alkış. Allah işe şima baş ya. Ama çi esto, para çi? Her şey esto, huzurê ma çin o. Huzurê ma çin o, parê ma. Huzur esto, para çin o. Para çin o, para çin o. Para çin o. Ya do xo ma yê delal, gêrîyayîşê ma, bernameyê ma berdewam keno. Ma hona suka Mûş de, qezayê Vartoy de, wertê Vartoy der îme, nika çarşîyê Vartoy der îme. Her di kaleka mi de çar tenê way estê. Nika înan de qesî keme, mîkrofonê xo dergê înan bikerîme. Abla, ti xêr ama. Heq razî bo, şima xêr amê. Xêr mîyan de, çitor a, rind a, weş a? Rind o, weş a, Heq razî bo. Rind o, şima rind ê? Heq razî bo, namê to bi xêr? Şengül. Şengül abla. Şengül abla, çi kar kena? Gurê xo çik o? Gurê kar ma ta ke çin bi, ka İŞKUR de xebetînme. İŞKUR de xebetîna. Ha, di aşmî vecîme, anca çê de xo nişenme ro. Sigortalî ya? Ha, ana sigortalî yo. Doman estê? Doman estê, hîrê tenê, jû lek mi esker der o. Lek mi çêneka mi gîtar a. He, alê mi der ê. Axa nêxebetîno? Axa nêxebetîno. Çê der o? Çê der o. O ma rê çê de kar keno, soba keno ci, çay nano ser, yemek keno hazir. Çi rind, çi rind. Ha. Vajî dewran değiş bîyo, nîyo? Ha. Verê coy xanima viraştêne yemek, çay. Ha. Nika, aqey camêrd. Nika camêrd. Tabii, eşittir. Cinîk tever ra xebetînî. Tabii, ha. Çi rind, çima ser. Na waye tasdîq kerîme. Tamam. Sağ ol, sima xêr amê. Rind o, sağ ol. Sima senî, rind ê? Heq razî bo. Tu mi ra saet verên çîyê vake. Aye reyna vaje. Vat, ti vake ez abla Seda wa. Seda kam a? Seda klîbê to de kay kerdbî. Klîba mi de, he. Qulam. Qulam. Qulam de, nîyo? He. Ti kî waya dawa, nîyo? Abla dawa, he. Ti a kilame zana ez vajî, nîyo? Hala ma rê tayê, yanî, binê ra tenik tenik, hala bilo. Ma vajî. Yanî hem rind nizanî, hem vengî rind ê. Şeno. Heq razî bo. Çi vengo weş, çi vengo delal ti. Ez nêzana, ez. Onca mîkrofon dergî ti ken. Ar jû kilama bîne vajî. Nika nê waya nas bikerîme, abla ti xêr ama. Sağ ol, Heq, şima xêr amê. Xêr mîyan de mi, ti kam a? Hala ti xo bide nas kerdene. Ez Cahide o. Cahide. Evet. Ka Varto ra ame kerd. Varto ra. Evet, İşkur ra. Kamcî dewe ra, kamcî dewe ra? Sarıcı ra o. Sarıcı ra wa. Evet. Çimanê mi ser, sarê mi ser. Ti kî Lolij a. Ez kî Lolij a. Nîya to delal, Varto pire Lolij a. Evet. Ko şon Lolij dost nênê, diştî mênê. Hevajî. Mi va çi, xo ti kî İşkur de xebetîna. Ez İşkur de, di aşmî, aşmî vecîme, ma wazen ki daha bixebitîme. Domanê ma estê, xo vercu. Pere lazim o, îno? Pere lazim o. Geçim zor o, îno? Geçim zor o, iş çin o, iş îmkanî çin o. Ma wazen xo Vartorun ama iş îmkanî. İş îmkanî ma çin o, îno? Ma vajîme, Allah Allah, înşallah, îta fabrîka bena ra, înşallah. Miletê ma, gencê ma pêro fabrîka de zamanê êno, kunê fabrîka de xebetînê, îta tam nêmanenê. Tabî, ma kî wazenî. Na wayî kî nas bikerîme. Namê mi Güler a. Güler abla. Ez kî îta İşkur de xebetî. Xebetî. Ha. Şima pêro îta İşkur de xebetî. Ha. Ma kî İşkur de se kenî? Temizlik kenî. Temizlik kenî. Ha. Di aşmî bîn zaten vecîme. Yanî hevala ma zaten var. Ma qayîl mi ke esa de bixebetîme. İş çin o Varto de. Yanî iş wazenî. İş wazenî. Ya. Başka çi wazenî? Yanî çê de honde ki nişen were, psikolojî ma bozulmuş beno. Çê de roniştene, domanê ma estê. Can însan sıkılmış beno, nîyo? Ya. Doman estê. Çand doman estê? Hîrê doman estê. Heq to rê verdo. Pîlê. Qijî. En pîla mi 10 serrî ya, en qica mi 5 serrî ya. Heq têde rê cumê dero. Sağ ol, Heq razî. Ma, wextê ma bî temam. Ez xatir şima ra wazen. Mi ra çîyê vanê şima, ma ra çîyê wazenê? Heq şima ra kî razî bo. Şima ser. Honde ke ma ra dest ame, ma yeme, şima teyna nêverdame, şima tengasî de nêverdame. Xatirê xo wazen şima ra, bimanê weşîye de, şima rê qewete wazeno. Qaytê xo bê, de xatir bi şima. Ma delalî, onca qarşîyê sima derîme, nafa, na dem de kot derîme, ma nafa kî ameyme suka Muş, Varto derîme, kot derîme, Komela Pîr Sultan Abdal, Varto, Cemevî, Cemevîyê Varto derîme, lewê ma de kam esto, Dede Cemevî esto, Cemevî dedesi esto lewê ma de, tenê ey de qesey bikerîme, ey nas bikerîme, ala kam o, xo nas kerdene rê roza to xêre bo. Sağ ol, şima xêr amê, çima ser amê. Ser û çimê sima wes bo. Derneğê ma 2003 de kurulmuş bîyo. Yani, 2003 de. Evet, 2003 de. Fakat 2007 de kî no bina kewt faaliyet. Ya, sima pê zey virastê ya? Tabii, tabii, ma 2000, yani 2006 de başlamış ke, 2007 de bina qedêna. Tabii, wetê jû serre de. Heq bi xêr kero. Allah Allah. Heq şima ra kî razî bo. İşte na şeş serrî ma bina de faaliyetanê xo. Xo nas kerdene de, namê xo vaze, ora ma pers. Ez Varto Pîr Sultan Abdal Kültür Derneği Yönetim Kurulu Başkanı, Cemevi Dedesi ya, Doğan Yılmaz. Evet. Kureyşan aşireti ra wa. Evet. Heyserî na dernek de yönetim de ra. Na son di dönemî yo kî Yönetim Kurulu Başkanı kena. Ama heyserî yo kî Cemevi Dedeliğini yürütmüş kena. Evet. Kena, Olî Dîwan de qewul bo. Allah Allah, Allah, eşma kî. Eşma kî. Heq razî bo, Heq razî bo. Senê faaliyetê sima estê, senê xizmetê sima estê, cemevî sima se kenê? Faaliyetê ma genelde sosyal, kültürel faaliyeti, inansal faaliyetê ma estê. Ya. İnansal hizmeti asla ve asla aksatılmadan zaten ayta yürütülmüş benî. Ya. Bağlama kursê ma esto. Ondan sonra üniversite hazırlık kursê ma keme ya. Kaynak bêpere ame öğrencî rê. Sağ olsun, branş öğretmenî ma vato ke ma üniversite hazırlık kursu ücret ma ra nêwazenê. Ücret asla hiç. yanî talep nêkeme. Milet pêro eve wastena xo, can weşîye ra, zerre û pakîye ra yeno, xizmeta xo keno. Tabii, tabii, tabii. Sonra Varto Cemevi ayrı bir özelliğê xo esta. Ayta inansal olarak kamcî xizmete bena bibo, qe jû canê ma ücret talep nêkeno. Heq razî bo. Yanî Heq yîne de bo. Allah Allah. Yanî 7 ra hatan 70 serre kam gencê xo, cênîya xo, çênê xo pêro ênê ayta, ücretsiz olarak ayta xizmetî kenê. Seba îman, îtîqatê xo, seba raya xo. Tabii, seba îtîqatê xo ra, seba înancê xo ra, seba raya xo ra. Ma kî ayta, mesela yönetim kurulu hawt tenî, jû personela ma esta, kes ücret nêcêno ayta. Ez ey ser yo. Heq şerefê yîne var kero. Yanî ücretsiz. Gune hên bo, dede. Zaten înancê ma de ilke Alevîtênî estê. İlke Alevîtênî jû de vano ke inansal olarak ti ke jû xizmetê bikerê, rakamsal olarak ti bedela xizmeta xo bicî ra xizmetê nîya. Qewul nêbena. A xizmete qewul nêbena. Qewul nêbena. Nika cem girêdanê sima? Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Roja poncşeme cemê ma estê. Miletê ma yoğun olarak katılmış beno. Ancak işte 15ina Kasime de Muharrem orucu, 12 İmam orucu başlamış keno. 12 rojî süresince her roj çar canî, ponc canî, şeş canî, hawt canî gönüllü olarak non danê. Tabii non danê. A roje, a xizmete baştan sona kadar pêro aydê dîna wa. Milet ke ame işte rojê xo ke kerîya, nonê xo ke werd, nika kî ma vecîme işte qatê dîyar de cem salonîya ma esta. Ma uca muhabbet cemi keme. Ya. Ama hem muhabbet tabii, muhabbet cemi tabii, aynı zamanda bilgilendirme cemi. Yanî 12 roj de ma raa xo, îtîqatê xo, înancê xo ma öğretmişî. Tabii, tabii, bare keme. Çîyo ke ma zoneme. Evet. Miletê xo de bare keme. Tabii. Wes û war be. Teşekkür ederim. Heq bavê sima nêkero. Sima kî bikero. Onca xizmeta sima Olî Dîwan de qewul bo. Allah Allah. Allah Allah. Ez xatirê xo wazen. Sağ ol. Kerem ke, kerem ke. Xatirê xo. Olur. Xatirê nade. Yordayına yok êne kasirlaya, wulay bêno ela kênê dehwaya, zerê ciger mi xwên gina helena, dêmêr vac kêne zon caraya. Ti Pal ra ya, ti Çolîg ra ya, ti Gerger ra ya, nîyon Siverek ra ya. Zazaya ez keko, ez Zazaya. Wulay ez yo winêr mendî şima ya. Dinya alem aşiq malê dinya ya. Wulay ez sevdalî o Zazon ma ya. Şîfona sur nika sê sareyê do, aqil mi mi sera guret berdo. Wulay ina sevda ez pota werdo, dêmêr vac kêne zon caraya. Ti Licê ra ya, ti Varto ra ya, ti Sason ra ya, nîyon ti Xinis ra ya. Zazaya ez keko, ez yo Zazaya. Wulay ez yo hunermendê şima ya. Dinya alem aşiq malê dinya ya. Wulay ez serdalî o şarî ma ya. Wulay çim tu seyî, giley tu sûrî. Wulay ti saynî ya, ez ti bîg burî. Wulay ti rindikê, qutkî qoşkîrî. Demir vaj keynek, ti konca ra ya. Ti Dersim ra ya, ti Bayburt ra ya, ti Maden ra ya, nîyon ti Çermik ra ya. Zazaya ez keko,